Nyob zoo hnub tshiab os kuv cov me phooj ywg viv ncaus hlub, nej hais tias cov nyom koj hais tias tshuav tus leeg yog cov twg no ces yog cov no na. Ib chim kuv tseem yuav dob thiab os, hais rau nej sawv daws na. Lub sij hawm no ces cov nyom no yuav tuag lawm na. Cov nyom piav dab no ces tuaj ua teb pom ces muab rho coj mus tsaug qhuav qhuav, tsaug huv huv, muab ziab qhuav qhuav cia, muab txhoov tsuag tsuag ziab coj los cia. Thaum twg koj tej me nyuam lossis yus tej txiv tsev tej yus leej twg los yeej tau, es cia li tu leeg, tu tej leeg, tu ib teg ces sawv ib caj, tu ib teg ces sawv ib caj qhov twg thiab ces koj muab cov no coj los tsaws rau noj ces nws zoo zoo na. Nws tsis yog tim tus no xwb os, nws tim ntau ntau yam na. Muab nco ntsoov mus rho los cia, lub sij hawm no tuag lawm tiag lawm, nco ntsoov mus rho tus nyom no los cia. Ib ntsis kuv tseem yuav rho ib co mus cia thiab os. Tus nyom no peb tsug tshuaj tsis tuag kiag li no, peb laj laj ua tiam sis nws zoo ua tshuaj li na, nws zoo tshuaj ntau ntau yam li os. Kuv cov tshuaj ces kuv xyaw cov no ntau yam rau hauv na.